Paulek i Gustlik. Na podstawie bajki Aleksandra Fredry Paweł i Gaweł śląską wersję czyta Johanka. Paulek i Gustlik razem se mieszkali. Swady nie mieli, ani się nie prali, bo Gustlik to hop pieronym spokojny, nie ciś się nigdy ku swadzie do wojny. Dycki gazeta czytał albo grał w szkata, bądź se legnął, jak to na stare lata. W swej izbie na wierchu był w niebo wzięty, jak miał to co lubił, czyli spokój święty. Paulek w tej chałupie na dole miał izba i choć do tego nie chciał się przyznać, wariot z niego był fest pofyrtany. Myśliwca udawał Dycki nad ranem, trąbił w goń sygnały, chytał hazoki, na fazany szczylą i inne ptoki, lotał drap przy tym z izby do antryja i na leżanka skokał z bifyja. Biedo Gustlik z kisztego wyrobiania, goła miał wielko jak na jesień bania. Leci po prośbie: Pauleczku kochany, no bądźże trochę ciszej nad ranem, bo żyje się ciężko i usnąć nie idzie. Czemu rojbrujesz tak bez sołki tydzień? A Paulek na to: ciś stąd głupia małpo, przecież się moga co chce robić z chałupą. Można 2 tygodnie od zdarzenia tego, w tej chałupie działo się coś blank inkszego. Paulek się jeszcze pod pierzyną grzeje, a mu się na łeb coś z gipsdeki leje. Bestuż klnie zmierzły i ślipiał otwiro, a tu je mokre, praje całkie wyro. Drabna góra leci fest znerwowany, że nie poradzi poleżeć nad ranem. Klub, zawrzyte dźwierza. Bez dziurka kuknął i praje zaroski z nerwów nie puknął. Co ujrzał? Woda? Co to je? Się pytał. Czemu ty, Gustlik, w chałupie ryby chytosz? Na co woda w izbie i guminioki? Na co węgiel, kibek, hołczyk i chroboki? A Gustlik na to: ciś stąd głupia małpo, przecie se moga co chce robić z chałupą. Taki z bojeczki tej morał płynie, gdyś wieprzkiem inksici jak świnie.